Azul fell-awen, a wid i d-yeqqimen yid-neɣ ɣer tedwilt-agi. Iswi-inu d usuter-inu ɣer Sidi Ṛebbi, wakken ṛṛeḥma-ines ad d-ters ɣef yal yiwen d yal yiwet i d-yeqqimen yid-neɣ. Lmasiḥ yenna-d deg wawal-ines: "Iyawet-d ar ɣur-i, kunwi yakk yeɛyan yenneɛtaben, ad wen-d-fkeɣ leɛfu. Ddmet azaglu-inu, axaṭer d afessas. Taɣem-iyi awal i wakken-nni ad d-ters lehna deg wulawen-nwen, di terwiḥin-nwen. Xaṭer nekkini ččureɣ d annuz, yerna ḥnineɣ." Tagi d tiɣri n Lmasiḥ i yal yiwen, i yal yiwet, si mkul tamurt, si mkul tutlayt. Lmasiḥ d Mmi-s n Sidi Ṛebbi Ɛlayen i d-yusan i wakken-nni, mačči kan ad isnefsusi taɛkumt, umeɛna ad ikkes taɛkumt ɣef yiri n yemdanen. Sidi Ṛebbi yeẓra belli imdanen ɛebban. Acḥal n win d tin yettraǧun tifrat, acḥal n win d tin yettazzalen ɣer lemqamat, neɣ i ixeddmen iḥeckulen, neɣ ahat i yessumbrin di la drogue, neɣ i yeɣlin di ccrab, i wakken ad ttun lehmum-nsen. Ur tezmireḍ ara ad tettuḍ lehmum-ik. Mačči s ttawilat-agi. Ttawilat-agi d ayen i d-yewwi cciṭan. D ayen swayes i k-yurez cciṭan. Ma tkeyyfeḍ ur k-d-ittawi acemma. Ma tzeṭṭleḍ xas ad tettuḍ imar-nni, ad d-tuɣaleḍ ɣer lqaɛa, ɣer wuguren-inek. Ad tafeḍ ur tbeddleḍ ara. Umeɛna cemma cemma tettuɣaleḍ ɣer deffir. Ma yella teɣliḍ di tissit, d ayen i k-d-iḍerrun, c'est la même chose. Ur tettbeddileḍ ara. Ma yella d iɛessasen, ur tettiritiḍ ara s ṭul ddunit-ik alamma yessenger-ik weɛdaw. Aggu cemma cemma ad irennu, cemma cemma ad tqeṭɛeḍ layas. Acḥal n win d tin, xas akka meẓẓi neɣ meẓẓiyet, yeqḍeɛ layas di tudert-is, d ayen i t-yewwin ahat, d ayen i t-yewwin yeɛleq iman-is, neɣ ahat llan tura wid tid i d-yeqqimen yid-neɣ sɛan axemmim-agi. Bɣiɣ ad k-fkeɣ afud belli tifrat mačči ma tenɣeḍ tamgerṭ-ik, tifrat mačči di lecɣal-agi, umeɛna ma d-truḥeḍ ɣer Lmasiḥ i wakken-nni ad k-yefsi iciddan, i wakken-nni ad k-yerr d ilelli. Ḥaca netta i izemren. Mi d-yefka tiɣri-agi, yefka-tt-id i wid i iqeḍɛen layas. Ur tt-id-yefki ara i menwala kan, win ur nesɛi ara taɛkumt, win ur neɛyi ara, ur yettḥulfa ara iman-is belli d Lmasiḥ isawel-as-d. Isawel-ak-in i keččini i yeɛyan, i keččini i yenneɛtaben, i keččini ahat i yebɣan ad tessefruḍ gar-ak d yiman-ik. Bɣiɣ ad k-in-iniɣ, tifrat mačči deg wayen ara txedmeḍ. Umeɛna tifrat ma ad tqerrbeḍ ɣer Lmasiḥ, xaṭer d tiɣri-ines i kečč, i kemm. Ma yella tesliḍ-as-d ass-a, ẓer mačči par hasard, c'est pas un fruit de hasard. D lebɣi n Sidi Ṛebbi i wakken-nni ass-a ad d-tesleḍ i tiɣri n Lmasiḥ. Iyya-d i k-d-iqqar Lmasiḥ, a gma, iyya-d i m-d-iqqar Lmasiḥ, a weltma. Ar ɣur-i, teɛyiḍ, Lmasiḥ yeẓra aɛeggu-inek, yeẓra facal-inek, yeẓra ansa d-tekkiḍ, yeẓra anda tettidireḍ. Acḥal d abrid imdanen ad k-d-inin: "Ya nruḥ ar muḍeɛ flan, ya nruḥ ar ccix flan, ya nruḥ ar flan tegga." D tinna kan, ẓriɣ tezmer, neɣ ẓriɣ yezmer. Acḥal d abrid tɛerḍeḍ, ur tufiḍ ara tifrat. Xas ad yili yiwet teɣmert am akken ur teɣli ara, umeɛna din din ad twaliḍ tiɣmert nniḍen si tudert-ik thudd. Annect-nni yewwi-yak teqḍeɛḍ layas. Lmasiḥ yeḥwaǧ-ik tura. Yeḥwaǧ-ik i wakken ad twaliḍ tagelda-ines tura di liḥala-agi. Anda ur yezmir ara umdan, anda i iteffeɣ afus i umdan, i Sidi Ṛebbi ur s-teffiɣeḍ ara afus. Sidi Ṛebbi d netta i izemren ad k-isellek. Ma yella tqerrbeḍ-d ar ɣur-s s tlelli, ma yella tebɣiḍ i wakken ad frunt fell-ak, ma yella tebɣiḍ i wakken ad tsellkeḍ si lumuṛ-agi. Tiɣri n Lmasiḥ mazal-itt ar ass-a. Iyya-d ar ɣur-i keččini i yeɛyan, i yenneɛtaben. Ur k-iqqar ara iyya-d kan ar ɣur-i, et puis am akkenni ad k-ikonsoli kan akkenni, neɣ s uzaglu-inek, yenna-yak d nekk ad k-d-ifken leɛfu. Leɛfu s wacu ad k-t-id-yefk? Leɛfu ad k-t-id-yefk s unegzum ara yegzem di tudert-ik akk lumuṛ i k-icudden. D netta i izemren ad k-ikkes taɛekkemt-ik. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi segmi uqeddac Buṭrus, yenna-d: "Ur ttqelliqet ara, umeɛna di mkul lameṛ, awit-tt-id ɣer Lmasiḥ, axaṭer i netta yethella yes-wen." Car lui-même, il prend soin de vous. Déchargez-vous de tous vos soucis. Les soucis neɣ uguren ay atmaten akken bɣun llan. Yenna-yak, sers taɛkemt fell-as, xaṭer i netta yethella deg-wen. Akken i tethella tyemmat neɣ ubabat deg warraw-is neɣ di dderya-s, akkenni Lmasiḥ i yebɣa ad k-ixdem tameddit-a. Akken i yebɣa Lmasiḥ ad k-ixdem tura, ur ttraǧu ara, ur ttarra ara ɣer uzekka. Ass-a d ass n temlilit-inek akked Sidi Ṛebbi. Tḥeqqeɣ ma yella tqerrbeḍ-d ɣer Sidi Ṛebbi, terriḍ-as i tiɣri-ines, tiɣri-ines d nettat ara ak-d-yawin tilelli di tudert-ik. Acḥal n win i k-iprumin, acḥal n win i k-iɛden i k-yini belli tifrat ssneɣ win ara tt-ifrun. Nekkini ad k-d-iniɣ ssneɣ win ara tt-ifrun. Ahat ad s-tiniḍ daɣen d yiwen seg wiyaḍ. Akken tjerrbeḍ imezwura, jerreb ass-agi. Nekk ur k-in-qqareɣ ara ruḥ s amkan n lmuḍeɛ flan neɣ lmuḍeɛ flan. Umeɛna deg umkan-ik anda telliḍ. Ur k-inniɣ ara ṣerref kada wa kada neɣ kada wa kada. Ur k-inniɣ ara awi asfel neɣ lḥaǧa nniḍen. Ala, baṭel. Nebla tukciwin, nebla aṣurdi, yya-d deg umkan-inek anda telliḍ. Sidi Ṛebbi yesnul-ik, d netta i yeččuren ddunit merra, d netta i yellan zdat-k. Ur s-qqar ara anda tella tifrat, tifrat ɣer Lmasiḥ. Akken i tjerrbeḍ wiyaḍ, truḥeḍ ar ɣur-sen, tefkiḍ leɛtab i yiman-ik, Sidi Ṛebbi han yebɣa ad k-ikkes leɛtab i yiman-ik. Ur leḥḥu ara anda nniḍen. Qqim tura, knu tagecrart, ẓẓal-as i Sidi Ṛebbi. Ini-as, atan ugur-inu tessneḍ-t, atan twalaḍ-t, tɛahdeḍ-iyi wakken ad d-tefkeḍ lehna a Lmasiḥ. Ihi a Sidi Ṛebbi, ssutureɣ tuffɣa seg ugur-agi neɣ seg uguren-agi a Sidi. Ad twaliḍ, ad tjerrbeḍ, umbeɛd dinna d lḥeqq-ik ad d-tiniḍ ma yella d ṣṣeḥ neɣ ma yella d lekdeb, ayen i d-teddreḍ ferq-it akked wiyaḍ. Yettkemmil Lmasiḥ, ur d-yenni ara kan ad wen-fkeɣ lehna neɣ leɛfu i terwiḥin-nwen, meɛna yenna-k, ddmet azaglu-inu axaṭer d afessas. Aɣet awal i lumuṛ-inu, i wakken-nni ad idum lferḥ di terwiḥin-nwen. Xas ma yella ass-a yexdem lḥaǧa, lmuɛǧiza n Lmasiḥ di tudert-ik, ma yella ur tuɣeḍ ara awal i lumuṛat-ines, Cciṭan ad d-iruḥ ad k-yekkes lbaraka-nni. Ad d-iruḥ umukar-nni i yellan yuker tudert-ik, i wakken i tikkelt nniḍen ad issenger tudert-ik. Umeɛna ma yella teddiḍ deg iberdan n Lmasiḥ, ur yezmir ara ad k-id-inal weɛdaw. Win yellan di Lmasiḥ, aɛdaw ur t-yettnal ara. Ur yezmir ara. Xas ma yella ahat ad d-iqsed ar ɣur-k deg ixemmimen-ik, ur s-ttaɣ ara awal. Ini-as, a Cciṭan, gar-i yid-k tefra. Ugiɣ-k, ḍerrqeɣ-k si tudert-iw, ufiɣ-d winna i yi-isellken. Ufiɣ-d winna i yi-d-yefkan leɛfu mebla aṣurdi, mebla tazzla, umeɛna s leɛnaya-ines, s leḥmala-ines i yi-tt-id-yefka, ugiɣ-k di tudert-iw, a Cciṭan, ffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad twaliḍ amek ara d-ilint tifrat di tudert-ik. Ayen tesɛiḍ deg uxxam n diri, ḍegger-it. Ama d aḥeckul, ama d lmelḥ, ama d lḥerz, ḍegger-iten, ula iwumi-ten. D taɛkumt i d-terniḍ s axxam-ik. D ddeɛwessu i d-terniḍ s axxam-ik. D tiwwura n Cciṭan di tudert-ik d twacult-inek. Kkes lumuṛ-agi, serɣ-iten s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Asfel-inek d Lmasiḥ, ddwa-inek d Lmasiḥ, tuffɣa seg uguren-inek d Lmasiḥ, d tiɣri-ines ar ass-a mazal-itt. Skud akka i mazal lweqt, skud akka i mazal tudert, yella-d usirem di Lmasiḥ. Tiɣri-ines ar ass-a ad k-d-tessawal. Ur s-qqar ara ulac win i izemren i wakken ad irregli ugur-agi-inu. Sidi Ṛebbi yezmer-as. D netta i izemren i kullec. Ur s-qqar ara ahat ay ɣunfu, Sidi Ṛebbi ur yettɣunfu ula d yiwen. Akken yebɣu yebrek neɣ d aberkan ddnub-ik, neɣ s anda tebɣuḍ tesweṣleḍ di ddnub-ik, d Lmasiḥ i d tasarut-inek. D netta ara k-id-irefden. Lmasiḥ yenna-d deg wawal-ines, win umu yeɛfa waṭas, d netta ara iḥemmlen aṭas. Ihi, amsaɛd-inek, axaṭer terriḍ s lexbar belli d amednub meqqren, d amednub meqqren, s wannect-nni, ma yili Lmasiḥ ad k-id-issufeɣ, ad tḥemmleḍ s waṭas. Ur s-qqar ara ulac tifrat. Tifrat tella-d yerna i wass-a. Ma yella iger-d tiɣri-agi Lmasiḥ, mačči i wakken ad ɣ-iṣṣedma. Ma yella iger-d tiɣri-agi d isem-is i yerra à l'épreuve, D isem-is ara njerreb. Ihi, d acu ara d-trebḥeḍ? Ma yella ass-a ur tfarṣeḍ ara tagnit-agi, izmer lḥal ad tendemmeḍ ɣer zdat. Umeɛna ssutureɣ-ak-in i wakken ass-a ad tfarṣeḍ tagnit, u ad d-truḥeḍ s wannuz. U ad d-truḥeḍ s tmuɣli-nni belli Sidi Ṛebbi ur k-iḥuseb ara. Umeɛna yebɣa ad yefru fell-ak lemḥasba. Yebɣa ad yefsi ccedda fell-ak, ad yekkes akk ayen i k-iḍurren, ad yegzem ayen akk i k-icudden ɣer ddunit, neɣ ɣer wayen n diri. D netta i yesɣelben ɣef lmut. Acu ara d-nini i lumuṛat-agi n ddunit? Lmut ur s-tezmir ara. D netta i d-yuɣalen si gar lmeytin, axaṭer lmut ur s-tezmir ara. Ilaq ad teḥsuḍ belli d netta i yefkan tudert-ines. Semmṛen-t yimdanen, ɛelqen-t ɣef umidag s tidet, cettmen-t, regmen-t, wten-t. Umeɛna ilaq ad tɛelmeḍ mačči d annect-agi i t-yenɣan, d netta i yefkan tudert-is. S ttawil-agi, ilaq ad tfehmeḍ s ttawil-agi. Xaṭer yenna-d, ula d yiwen ur yezmir ad yekkes tudert-iw. Sɛiɣ tazmert ad tt-fkeɣ u ad tt-id-rreɣ. Ihi Lmasiḥ yefka tudert-is fell-ak. Ixelleṣ ɣef lǧalt-inek, ɣef lǧalt-inem. Yuɣal-d si gar lmeytin, axaṭer lmut ur s-tezmir ara. Yuli s igenni, wakken ad k-iheggi amkan. Ma yella tuɣaleḍ seg wid-is, si tid-is, ilaq ad tamneḍ, ad tɛelmeḍ belli atan deg igenni ad k-ittheggi amkan. Yerna d netta ara d-yuɣalen ar ɣur-k. Mi iruḥ s igenni ur ɣ-yeǧǧi ara. Umeɛna yefka-yaɣ-d Ṛṛuḥ Lqudus a yilin yid-neɣ, a yilin gar-aneɣ. Eǧǧ Sidi Ṛebbi ad k-id-yennal s Ṛṛuḥ-is. Eǧǧ Sidi Ṛebbi ad k-d-ihder s Ṛṛuḥ-is, anda akka telliḍ tura. Ar ass-a mazal Lmasiḥ ittẓalla fell-aneɣ. Ar ass-a Lmasiḥ mazal yesseḥbibir fell-aneɣ zdat Ubabat. Ilaq ad tɛelmeḍ belli ma yella ulac wi yettẓallan fell-ak, ilaq ad tɛelmeḍ belli Lmasiḥ yessutur i Baba-tneɣ igenwan fell-ak. Lmasiḥ dima yettarra-yas Sidi Ṛebbi taẓallit-is. Baba-tneɣ yettarra-d i mmi-s ɣef tẓallit-is. Ḥṣu belli tesɛiḍ amɛawen deg igenni, d Lmasiḥ. Tesɛiḍ Ṛṛuḥ Lqudus di lqaɛa, i wakken ad k-iɛawen. Tesɛiḍ awal n Sidi Ṛebbi ara k-isnernin di liman. Yettunefk-ak-d kullec. D acu tettraǧuḍ? Yerna baṭel. Yebɣa kan ad tqerrbeḍ. Yebɣa kan ad tjerrbeḍ. Ihi nekkini ssutureɣ di Sidi Ṛebbi i wakken-nni ad k-d-yefk leqniɛa. Ad tjerrbeḍ. U ad twaliḍ acḥal yelha. Amin.